Ekitabo ky'Omubuurizi eshuura ya ikumi. Obwengye n'obushema. Enshohera ezifiire zinootsya amajuta g'omugaju, n'obushema bukye bumaraho obwengye n'ekitiinisa. Omutima gw'omunyabwengye gumutooza ahari buryo, kwonka ogw'omushema gumutooza ahari bumosho. Haza kandi omushema ku aba ari omu muhanda aburwa obwengye, ou yaareeba weena amweta omushema. Omutegyeki ku arikugirira ekiniga, otariruga omu mwanya gwawe, ahabw'okuba okworoba kusaasiza ebicumuro bihango. Kandi hariho ekibi eki naareebeire ahansi y'eizooba, nikwo kushobya kw'omutegyeki. Obushema buteebwa omu myanya mingi y'ekitiinisa, n'abatungi bashutama omu myanya erikugaywa. Nkareeba abahuuku nibagyendera aha mbaraasi, n'abanyiginya nibagyendesa ebigyere nk'abahuuku. Orikutimba ekiina aryakigwamu, kandi orikufumura orugo aryariibwa enjoka. Ohigura amabaare, gamuhutaaza, n'oyasa enku zimunaga omu kabi. Ekyoma ku kihwa obwogi, nyinakyo atakityaza, aba ashemereire kwongyera amaani. Kwonka obwengye nibwo buhwera omuntu okuhikiiriza eki arikwenda kukora. Enjoka ku eruma omuntu etarogirwe, omurogi waayo aba atakiine mugasho. Ebigambo ebiruga omu kanwa k'omunyabwengye bimureetera okukundwa, kwonka ebigambo by'omushema biryamumaraho. Okutandika kw'ebigambo ebiruga omu kanwa ke n'obushema, n'omuheru gwabyo n'eiraro ribi. Omushema ayongyerera ebigambo, nobu haraabe hataine orikumanya ebiribaho, kandi n'oha owaakubaasa kumugambira ebiribaho yaarugireho? Okufa kubi kw'omushema kumurusya, ahabw'okuba tamanya kahanda kaza obukama. Iwe nsi we, oryareeba enaku, omugabe waawe ku araabe akiri muto, n'abanyiginya baawe nibaimukira aha by'okurya. Iwe nsi we, ohiiriirwe, omugabe waawe ku araabe ari ow'oruganda rw'abakungu, kandi abanyiginya baawe ku baraagume nibariira omu bunaku buhikire, nibariira amaani batarikunywera sindo. Obweremwa bubonzya orukanga, kandi emikono emyeremwa ereetera enju kugwamu enjura. Obugyenyi buteekyerwa okusheka, na viinyo ereetera amagara kushemererwa, kandi empiiha ekyenuura byona. Otarikyeena omugabe, nangwa n'omu biteekateeko byawe, otarijumira abatungi omu kishengye kyawe eki oraaramu, ahabw'okuba enyonyi y'omu mwanya eryatwara eiraka ryawe, nari ekiine amapapa kyona kibigambe.